Hah? Selesai mi itu cicilan HP ta toh? Selesai mi, Nak. Ih, bisa maki itu pergi jalan-jalan pa e. Kayak selebgram, healing, healing. Bikin ki story banyak-banyak toh, sampai na titik-titik, titik-titik. Toh? Tapi uang di mama ki semua yang pegang. Minta izin maki dulu pa, siapa tahu na izinkan jaki. Oh iya di. Ayo mi pale pigi minta izin. Ayo, ayo. Mama Cu. Boleh kah ini pergi healing-healing tawwa, jalan-jalan ke mana kah begitu, supaya bisa bikin-bikin story, di? Ah, boleh ji. Tapi ada syaratnya itu. Iya, biar mi, biar mi. Oke, yes. A few moments later. Dirasa-rasa dulu toh, healing-healing. Keliling maki dulu Makassar cari gas 3 kilo. Edede pa, capekku. Kita mi itu mau keliling-keliling, keliling tojeng maki ini. Satu Makassar mi dikelilingi, tidak ada didapat gas 3 kilo. Pulang maki deh, panas dulu ini, jangan maki pergi keliling. Bukan healing didapat ini, garring. Ada dah.